Андайсыңар, доброе утро, мен жаңа келіп басып жүрдім. Азыр мен сіздерге мен өз-өзімді дитей соңында шыңдайын. Атоми компаниясының таза, вот еларалық сертификаттары бар, вот жүрем бұл халалын асыр. Еларалық сертификаттары бар, профессионалы мен күнігі ішемен. Пробиотик, омега, спирулина, 100% таза спирулина. Еларалық сертификаттары бар, вот таза сабатты, только 100% таза чистый спирулина. Ищем вон кладыши бар. Вот вон да вот ищи. Вот вон дай бол спирулина. А душу не чевис. Е-омега-3. Е-омега-3 составында минтай балығы бар. Бұл өт-өт-өт соңын күшті-күшті антиоксидант ингредиент. Мен бір қарапқасын ішіп біттім, екінші қарапқасын бастадым. Азыр бұтен папапат. Вот мұнда красный женшен. Красный женшен. Бұл жатадағы еларасы сіркаттар бар, джемпы, лақас, вот еларасы сіркатқа Е, атомин компаниясы. Ішінде мұнда вот, офе кофе сияқты. Мұнда өз-өзінің айырған жері болады. Мұнда вот красный. У меня был пробиотик он. Пробиотик он. А вот составында сухой экстракт цитрусовой кожуры, мандарина, сухой экстракт ананасового стебля, сухой концентрат сока чернослива, сухой экстракт имбиря, сухой концентрат яблочного сока, сухой концентрат банана, сухой концентрат малины, сухой концентрат клубники варкин. Ну, чинга куюп, банан, порошок атары, чинга куюп, банан, ничевис. Денсаулықта болыңыздар, таза сапатты натуралды продукция алдыңыздар. Мен сіздерге сұраймын, қатты алып бекер үйретуге маған жазыңыздар.